Здравствуй, дорогой мой любимый Артём. Читаю твоё письмо уже в третий или четвёртый раз и всё равно плачу. Нимызмонлэсь, дыр, больше бӧрдӥсько, а сыӵе кылъёс мыным гожтэмын шуса. Та километръёс но, та врема но тонтэк улэме яратонме золгес лэсьтэ. Письмодэ лыдӟыса, кыӵе мон шумпотӥсько, тон но сыӵе ик мылкыдын улкод шуса. Мӧзмонэ но бен ичи ӧвӧл. Куд-ог времаед туж урод луылэ. Мугоры ӝыныяклы чигыны дась. Кӧня вань кужыме кеськысал тынэсьтыд нимдэ. Сыӵе кеськысал, чтобы сюлэмозяд мед вуоз куарае, вераськемед мед потоз. Армие кошкон азяз но выходнойёсы но люкиськыны ум быгатӥське вал. Мынам вал сыӵе истерика, мынам лэземе сое уг поты вал. А куке тӥни тодӥ, что быдэс арлы мынам малпанам но ӧй вал, что озьы может милемын пӧрмы шуса. И тани улӥсько кызьы ке, и всё малпасько, кызьы мон озьы чидасько, кызьы чидасько. Но а кытчы пырод? Озьы ик улӥськод, озьы ик чидаськод. Алик, зол-а эстом туннэ мунчо? Куазь кезьыт татын, зол эстом. Напоследок зол пыроно. И окмоз интыын. Боевой дежурство мынӥсько ке, сике, ну, толэзьлы. Мунчозэ, мунчо, отын асьмеос мынӥськом ке, сразу мунчолэсь но кутскиськом. Музъем пушкы, всё, коръёслэсь ӝутском. Лась-лась веникен пырком. Не то что полкын, полкын-то душ, ну, мунчо гожтэмын, баня. Но пыркод но отын, капец, одӥг гинэ таиз ву, душын кадь. Бызе, и со отын вить адями. Ох, кыӵе умой! Давай, давай, давай. Айда, айда, айда. Вот Артём, тодад вайылод ини табере, кызьы тон гуртад мунчое пырылӥд. Зол али косьтӥськем. Выракы йырш узьылӥз. Я, тон кынмом, ойдолэ, ещё. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Привет, дорогой мой Артём. Уже почти полночь, а у тебя скоро подъём. Раньше я ложилась спать со словами «Спокойной ночи, Артём», а теперь «Доброе утро». Вот смотрю сейчас на нашу фотографию, разглядываю каждую мелочь. Эта фотография сделана на Провожанах у твоих соседей. Мы с тобой и вправду чем-то похожи. У нас глаза одинаковые. Не глаза, наверное, а сам взгляд. Они излучают одинаковое настроение и состояние души. Нечто единое и нежное, и очень доброе и искреннее. Любовь, наверное. Артёме, та пушкон кадь вольыт сюресэд мед луоз. Тау, та кадь ик чылкыт мед луоз, нюко-гопо медам лу. Чебер мед ветлод, умой мед ветлод. Тау бадӟым, бадӟым. Ӟеч ивордэ мед кыломы. Мамедлы звонитӥд ке, вань апайёслы привет вералод. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить. С нашим Адамом мне приходится тужить. А первая пуля, а первая пуля, а вторая. А мон ведь тонэныд вераськисько, шузисен. Ульчатӥ мынко, вераськисько, гуртэ бертко, вераськисько, кӧлны выдко, вераськисько. Куддыр йырам лыктэ, кызьы ми ӵош серекъяськомы, кылӥсько кадь, серекъялом ай. Кӧтмы тырмон. Улонмы кузь на милям. Тодам лыктӥз кырӟан. Мусое, мусое, ойдо вераськом, мылкыдмес усьтыса, вай ваче учком. Пиелы мешок но дасяй, вашкала дыръя тазьы пе дасяло вылэм но, мон но дасяй, гурысь сюй поно, понса келяло вылэм. Сое котьку но сьӧразы нулло, армие сьӧразы нуо, бертыкузы сьӧразы ваё. Яко морда. О, морда. Ой, да, да. Егор? Шур со палан яблок гор но. Вера, туганэ, верано кылъёсты, кошконэд но вуэ ли. Вера, туганэ, верано кылъёсты, кошконэд но луэ ни. Вера, вераса, верано кылъёсты, кӧты ӝож луыса кылиос. Вера, туганэ, верано кылъёсты, кошкыса со кошкиз. Вера, туганэ, верано кылъёсты. Федя, со специально валлям но юозы. Пие, лыкай татчы. Лыкай. Мукет но пырак пуш пыдэсэз учкы, йӧтэ. Сэре куинь пол йыбыртты гуредлы, мед витёз шуыса. Сэре пото. Спасибо, Паша. Охота ждёт, Гаврош, охота ждёт. Ну, смотри меня. Артём, Артём, чапак эн поттылы, бӧрысь часэд вуэм берад гинэ итэ. Ладно. Иваныч, мынэ, парень, голову береги. Ӝоггес кошком, ӝоггес вуком. Ӟеч луэ тӥни кызьпуос, анай-атай бӧлякъёс. Ваньзы шуо: мӧзмисько, мӧзмисько. Тӥни кӧнялы ке гинэ ке кошко, люкисько. Мынам вераме потэ, эн вералэ, что тӥ мӧзмиськоды. Со зэм но, одно вера на мукетыз, куке сюлмыд мӧзмыны кутске, куке мугорыд мӧзмыны кутске, куке уг окмы, со просто ки кутскемез но уг окмы. Вот, зэм но, мугорлы уг окмы. Йӧтскем потэ адями борды, яратӥськод ке. Здравствуй, моя дорогая и любимая Ксюша. Вот, наконец-то нашёл время для письма. Ещё укмыс месяц кылиз на. А лучше укмыс месяц гинэ кылиз ини. Скоро, скоро ӵош луом. Мынам, Ксюша, ваньмыз умой, служба как служба. Тон ваньзэ тодӥськод, со понна телефон вань. Папаедлы, мамаедлы бадӟым-бадӟым тау вера сыӵе ныл будэтэмзы, воспитатьтэмзы понна. Вот туж урод настроение луэ ке, тетраде тыныд письмо гожтӥсько. Ма верасал тыныд, ваньзэ отчы гожтӥсько. Вот ёсме но, медам вунэтэ шуса. Вот ёсам мынам мукет улон. Тон дорам бертылӥськод. Куддыр обратно служитьтыны кошкиськод, куддыр навсегда бертӥ ини шукод. Туж умой милем отын. Бертӥд ке, ми тынэныд самой счастливоесь луом. Мон тодӥсько, тон но тодӥськод. Яратонмы ваньмызлэсь зол, со ваньзэ вормоз. Скоро у тебя день рождения, скоро тебе 20 лет, юбилей. Совсем большая стала. Уг тодӥськы, ку письмо тыныд вуоз. Надеюсь, как раз именинникад. Гожъяны трос уг пӧрмы. Кылъёстэк но ог-огместы валаськом. Тямысэтӥ мартэн тонэ ӟечкыласько. Всемирный женский день, день самой лучшей девушки на свете. Тынэсьтыд фотографиостэк каждый день учкисько. Каты уг тыры. Дорад туж зол луэме потэ. Начинаем творческий показ по предмету постановка танца на тему «Современный танец». А тут как сказать? Ну, четвёртого курса хореографического отделения. На современную тематику. На современную тематику. На современную. А по дисциплине? Начинаем творческий показ по дисциплине постановка танца четвёртого курса хореографического отделения на современную тематику. А мать дома, да? Ой, уг-а берты на. Ай. С приездом. Вот музъем сётӥды вал, а ведь? Вот через год мон сое обратно вайко. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег. Выходила на берег Катюша, на высокий берег. Нет, нет, нет. Так просто, а интересно, вал ни отын но. Так, таберезэ.